Tikulandireni kumakosana Newsroom Sports segment imene tizikhala tikuwuzani nkhani za masewera zomwe zikuchitika maiko aku Ulaya ngakhalinso ku Malawi konkuno. Segment imene izikuthandizirani anthu amene mmakhala busy kuti muziwe kuti kodi wiki imene kumachitika chani nanga nkhani za masewera zikuchitika ziti. Tikuziwa kuti ambiri amafunisisa ndithu atamazisata zimenezi koma nthawi ndi imene masowa kapena ena amapezeka kuti anazisata koma mwamvemvemve sakuziwa kuti kodi chikuchitika ndi chani kwenikweni. Ndiyeno wiki ino nkhani imene tabwera nayo ku nkhani za masewera tikuyamba ndi masewera ampira amenewa ku English Premier League. Ni nkhani ya timu imene ikuoneka kuti ndiyokondedwa kopya dziko la Malawi ino, Manchester United. Ndikhala ni nkhani imeneyi tikambako za game ya Manchester United imene inalipo ndi Man City yomwe pachitika zinthu zambiri kopya. Mapokoso takhala tikuamva Man U ikawina sizisowa ndithu umaziwira phokoso ndi phokoso lamveka makamaka pofika kuti Man U kuwina ndi Manchester City ndicho cha mtengo wapatali kwa anthu osanampira. Ndiyeno kumene kuku game imene ya Manchester United kuli nkhani zingapo akuti maplayer akuluakulu anatengedwa squad player amene Rashford ndi Garnacho ndi pali mafunso ambiri ndifachani referee amene coach wa Nyuani anasiya anthu amene osatenga squad ndipo anena ma comment yake ambiri penepa. Coach amene ndi wa Nyuani atachosedwa ntchito coach wa Manchester United Erik ten amene ndiye kwabwerano coach amene iyu wa Nyuani amene zina lake akumamutchula kuti ndi Amorim amene wabwera ndi nkhani zake ndithu. Social media komanso news ndezi kumpanga report daily akuoneka kuti akuyankhula zinthu zina zooneka kuti munthu iso amasewera ndithu. Nde pali zinthu zingapo zomwe zachitika sitikuziwa kuti zimene akupanga ndi zanzeru koma zikuoneka kuti ndi munthu oti wabwera ndi nzeru zake ndithu. Ndi tifotokoza mmene mukuti zinakhala bwanji kuti asiye squad ya anthu ena. Ndi tifotokozanso za matimu ena koma kwambiri tikhazikika kwambiri pa nkhani imene ya Manchester United ndi Man City chifukwa matimu amenewa ali ndi tinkhani tomwe tachitika toposera pa mpira apa. Ndiye koyamba tifotokoze kwambiri nkhani kwambiri ya new coach amene wabwera ku Manchester United amene Ruben Amorim. Coach ameneyi atabwera ku timu akuti ananena kuti ku timu ku Manchester United ndi timu imene ili ndi mbiri yabwino koma panopa si timu yabwino, si club yabwino. Ati se kuti ndi club yabwino koma si timu yabwino. Tikawenikisa Premier League coach amene ananena kuti Manchester United ndi timu ili ndi mbiri yabwino koma panopa maplayer panopa akuononga mbiri pakati pasi dinachite bwino. Zimenezi iye anafotokoza kunena kuti ku Manchester United kumene kuli maplayer ambiri amene iye sakumvesesa kuti different team isakuchita bwino. Ndanaona kuti I think nkhani imene ilipo apa anthu ayangokhala club jabe koma timu palibe. Tifando akati ndi timu ndio nonse mmene muzipanga zimoze muzipanga zogwirizana kukwanirisa loto lina lake. Ndi akuona kuti yeyo ku Manchester United ku team spirit kulibe, kuli club jabe kuti kuli player uyu. Ndi akaona ma player ambiri ajendera amandira ndrama zambiri anagoda ndrama zambiri ndiye anafotokoza kuti akulu ndrama tinaononga apazi zikuoneka kuti ndizovuta kuti timu ipange phindu. Kotero tikuyenera kuti ma player ena achoke kuti timu ipange phindu chifukwa ati isamaononge ndrama pa ma player oti ambiri angokhala pa bench. Ndi anatuluka list ndithu anatulusa list ya ma player amene akuona kuti amenewa atakhala kuti achoke kumene kuti timu ipange ndalama zimenezo ithandizire timu ikuipanga build kwa anthu amene akuona ngati angathandize timu. Ndi anthu anazizwa kwambiri kuona kuti maina anthu amene akuwerengesa nkulu kuti atachoka pakuphatikizidwa pa player akulu kwambiri kuonjezerapo Rashford. So Rashford ine nkhani yake inesa makangano kwambiri for Rashford yu anatulukira ku Manchester United ku ali ndi zaka 7. Ndi player ona kuti anamenya academy ya Manchester United kukula ndikufika pona kuti anthu uno akamona iye amadawo na Manchester United. Ndiko chamene nkubwera kunena kuti ai player uyu timafuna kuti ife yagulisidwe. Anthu akona Manchester United ambiri anang'ung'uza ndithu kuti achimwene zikukhala bwanji. Ndi anatero ngutchula sone ma player ena amene akuona ngati atachoka zikhala bwino. Ndi player amene Rashford yu pakadali pano ali pansika ndithu kuti amene akumfuna akwene amugule koma sofa palibe amene wanena kuti akufuna amugule, palibe amene akuonesa chidwi kuti ali interested kuti timu imene ngamnendo kumusayina player amene yuyu. Mtengo amene akugulisidwa ndi 40 million euros.
ndi ama analyst ananena kuti akoma player ayi anakagudwa mophweka nthawi ya first season imene anabwera Eric Ten akuti season imene anachinya ndithu mpaka anafikisa zigoli 100 za career yake. Ndakuti nthawi imene yena akagulitsidwa nthawi imeneyo anakagulidwa mophweka koma panopa sali mu form kwenikweni ndezivuta kuti mwina agulidwe anthu amatero kuti chifukwa chake ena sana muthamangire fana amona ngati anakati ndi player oti ndi waphindu choncho matimu anakanthamangira udaba alengeza kuti akugulitsidwa kwa matimu sana muthamangire ndi otero amanena kuti munthu witu sali mu form ngati imene analili follow contract yake hapa nopa ndalama zomwe akulandira ndizochepa kuyerekeza mbuyo mu contract wana sign ndio chapirako izi zidakali chomwechi. So weekend yango pita Sunday kunali no derby ya ku Manchester United kukumana ni Man City pakwao pa Manchester City pamene pa Etihad. Kabisa anthu uno chinali chokuti coach wanyuwaniyo anasiya Rashford komanso Garnacho maplayer amene anthu akwaona kuti anali ngati maplayer akulu ku Manchester United squad inasiya ndithu maplayer amene wawa osa all over bench banalibe kwasira tu squad moti Rashford anapanga post pa social media pake kemu akuonera ku nyumba ndi akuti kunatuluka anthu ambiri anambo noti akocha amene ibwanji maplayer ansake akupanga zipo kweni ati maplayer Manchester United olopofika pokuti kumamunena aso miseche kochiyo zone kuti samakhulupiriraso kuti zimene akupanga zinzanzero komano chomwe chinadabwisano kemu yo itafika anthu aona zodabwisa kuno Manchester United yawina nyamata amene anayimirira so kuchinya zigoli komanso kumenya bwino kwambiri tingamuka consider kuti man of the match kumbali ya Manchester United ni nyamata amene akuti Ahmad nyamata wajebere ndithu anthu akunthokoza Eric Ten kuti anansula ndithu koma ndithu apanga zoziziswa anapondedwa kupeza kuti ku penalty inachitika facha iyeyo ndikuchinya so after patangopita pamene sitochepa ndikuwina ndithu game ija ndi anthu nonkwamba nokuona kuti kodi anapanga munthu ndizanzero paja anthu amadikira kuti munthu achite bwino kwambiri ndamuyamikire zomwe zikuonekana kuti coach iwa akuoneka kuti akusowa chimene akutani akuchita anthu a Manchester United ayamikira choncho. So coach atapita ma interview anafusidwa kuti chifukwa chani wasiya mu squad Rashford ndi Garnacho ndiye anafotokoza kuti mpira atu kodi sikungolowa mu ground makamenya tikuona ngati maplayer awa ajaira kwambiri tikuena kuti tikweze standard nene maona anthu amene amajera ndikamatenga munthu mu squad nimaona kuti munthu yakudya bwanji akuyankhula bwanji ndi azinzake akuvala bwanji ku training akabwera akucheza bwanji ndi azinzake ndikuona kuti akamamenya training akulimbikira bwanji sindi kungotengera munthu mu squad 40 awa amatengedwa squad awa timu imadalira ayi maplayer awande amene asidwa pa benching sikuti so ndinali chindapusa chilichonse kapena tikwalanga ayi just kuti timera onera training ndi mmene zimene amachita kavalidwe mmene amayankhulira zimene amachita naona kuti awa tisatenge mu squad ndio game ina tikapanga zimenezi akabwera ku training abwera ni timu olimbikira chomwe tikufuna kuti timu tikufuna anthu alimbikire chifukwa tikupanga mipikisano ndi matimu akulu watero tu coach amene zomwe zikuoneka kuti maplayer ku Manchester United ali pa chiopsezo ndiye ngati zambira pa maplayer ngati na Rashford ndiye kuti palibe ndani ali safe kwa amene akudabwa kuti kodi coach amene wachokera kuti uyu ndi coach amene amakocha Sporting FC ya ku Portugal imene inayambiriranso kuyichinya Man City 4-1 coach wake ndiye mweyo ndithu ndi panopa wabwera ku Manchester United. Timveno kuti za game ya Manchester United ndi Man City zinaenda bwanji. Iyi inali imodzi mwa game imene anthu anayiyembekezera kwambiri chifukwa chani Manchester City anthu amayiyang'anira ifanayo ndi mbiri yamenyano pene pande kuti magame kumathamangira 11 ndi kuluzapo magame 8 kudraw awiri imodzi ndi kuwina zomwe iwo anthu amene akuteteza chikho imene cha English Premier League ndikumaluza choncho anthu sanayembekezere kutengera ndi mmene mbuyo mu analili so kwakhaku kuchitika zinthu zingapo so Manchester City kumeneko paka game ina anaonedwa akochi atazikanda pamphuno anabona ndi bala ma interview yako afusa kuti ayi nazikanda ndithu ndinalusa ndi anasaonedwa paka chipumi chonsechi chafira anthu komane nozo kuti sonotu ma analyst amene onaza umoyo nkwamba kwatanthauzira kuti amene watu ndigulu chaloti anthu akakwiya amazipweteka okha ndene ofunira kusamala ndaonedwa ma occasion angapo ndithu akupanga zinthu zolusa so pachifukwa chimenecho
zikuoneka kuti zavutadi kumene ku Manchester City poti game imene amenyedwa Manchester United ndi Man City kuwezeka kuti yagonjaso Manchester City ndi kugonjaso kwa Manchester United. Pali matimu amene wakumana kangapo koma imene mawina kwambiri inawina kwambiri ndi Manchester United. Ikuthamangira panopa kumathamangira kuti yayiwina Manchester City magemu 79 pamene Man City inayiwina Manchester United magemu 60 chakuti madraw so mbali inayi. So Guardiola yanayankhula kuti ineyo I'm the coach, I'm the coach, I'm the manager. Zinthu sizili bwino panopa tivomereze kumano ndizonena kuti ifeyo timayeneka tioneno kuti titani pamene popo. Zinthu zimavuta ndithu, wavomereza ndithu wamkulu wa Manchester City kuti zinthu zimatani zimavuta. Inuyo kumene koko mukuona kuti vuto kwenikweni ndi lanji kuyambira ku Manchester United. Mukuona kuti zimene akupanga coach wanyuwanizi ndizanzeru ndizothandiza ndizoyenera. Munakakonda kuti zinakakhala bwanji ndizowasiyana Rashford banja kuona kuti maplayer na kuliside zimene zoyenera. Ngati mupanga comment mmene mu inbox mutiuze nanga zimene zochitika ku Manchester City. Mukuona kuti zikuvuta pati chachitika ndi chani kuti Manchester City ziyambe kuchitika zotere. Mukuona kuti limene chifukwa chani kwenikweni tiuzeni mu comment box pamene tikaso tikubwera ndi nkhani ina ya mpira wa miyendo wakunja. Kuli matimu angapo amene akuchita bwino phatikiza Chelsea, tikambeso za Arsenal imene yachuka ndi ma tactic amakona awo akuti anthu apezerera tactic yawo. Ndikati kubwera tikambe nkhani imeneyo, tikambeso za World Cup yapangidwa announce, tifotokozeso kuti madrama tina tuwiti tatu tumeta khala kuchitika muchani mu mpira. Muzikani mafuso, musiye mafuso amene mufuna kuti kani imene tikambe kwambiri mutisira so comment pameta lakwisa tikonzeniso apa tingofuna kuti kale kugawanirana masources ena titaulenga masources ena nkhani zokuti mwina ndokayikisa khala mphekesera chabe. Nde ngati pena pake maona kuti apalakwika ingokonzani kuti apatu zimene azitere sizinayende chonchi chifukwa za mpira zimakhala ndi masources ni mbiri. Nde taulenga mbiri pena yolakwika taulandira report lolakwika koma tikuyesesa ndithu kuti zimene tikunenazi tionesese kuti tikuzitenga ku masources zoyenerera komanso zikhale zokuthandizani kuti ino mukhale updated. Stay tuned pamene mukumvera nkhani pano pa Makosana Newsroom Sports.